Tsis txhob yig tias koj ruam ruam, tsis txhob yig tias koj yuav tuag. Ces nws siv yom, ok. Good morning, good morning True Life. Yog kuv txawj hu nkauj mas kuv xav kom kuv keeb yam kuv txhawv ntxhais, hab kuv xav kom kuv txawj thej xab ntam li xwb nyob vaaj. Ob qhov li kuv ob qhov dream, kuv ob qhov wish. Yog kuv txawj hu nkauj txhawv ntxhais ces ok. Yog kuv thej xab ntam li kws xwb nyob vaaj mej tau taub ces kuv yeej ok lawm hab. Rau qhov tas peb xwb nyob vaaj hab peb ua zaj ua ntxeev ua drag and spin qha mej los mej tsis tau taub li yom. Well, anyway, good morning Phooj Ntseeg. Good morning. Greeting for our member, txais tog peb cov tswv cuab. Mas hnub no peb tsawg tshaaj last week hab rau qhov kuv qha rau mej tas hnub no kuv yuav tuaj muab Vaajtswv txuj lug ntxiv hab ib txha tsis tuaj na. Puab tas xib fwb Tswv Tuam thej xab ntam peb laj laj noog ces puab tsis kaam tuaj lawm. Tab sis it's ok, yog Vaajtswv txuj lug xwb tsis yog kuv txuj. Puab tuaj noog tsis tuaj noog los kav lam, tab sis kuv ntseeg has tas hnub no Vaaj Ntsuj Plig yuav has lug rau mej, Vaaj Ntsuj Plig yuav kws tshoov mej lub sab. So welcome, txais tog peb cov phooj ywg kws nyob thoob plaws nplaj teb, especially peb cov campuses, True Life Church Tulsa, we welcome you again, True Life Church Thailand. Hab xib fwb Nyob Vaaj, if you watching, we are, peb tsis tshua good na, ok. Rau qhov no mas peb mus txav ntoo, peb ua ntoo tais, ntoo ze lub carport, lub carport tawg taag, so xib fwb Nyob Vaaj, we let you know that we are not too good. Peb has rau koj paub tas peb tsis tshua tsim txaj. Rau qhov no mas peb mus ntuv ntoo tom ntxoov ze, peb ua nws lub carport, tsob ntoo lub lub heev poob ua nws raug lub carport, lub carport lwj tag nrho, cov personal belonging hab tau yam nyob rau huv puas tsuaj tag. Just yog li ntawd qhov no remind peb tas hnub no na, after church, peb cov kws yog last week peb kawm tag tas peb yog world class Christians, yog peb yog world class Christian, yog peb tsis yog self center, ho peb yog other center. So hnub no mej lawb church ces mej mus noj mov tag, mus hloov mej cov khaub dluag kws ua hauj lwm, mej tuaj mus rau tim Ntxoov Yeeb tsev na, es mus paab Ntxoov Yeeb rau qhov tus ntoo ho luj heev li, cov ceg ntau heev li. Peb need mej cov kws yog world class Christians to come out today. Tuaj hnub no es tuaj paab Ntxoov Yeeb ob tug, es tuaj nqug ib tug ceg xwb los tau, cov hluas cov laug, ok. Txhob yig tas koj laug lawm, koj ua tau hab koj nqa ib tug ceg xwb los ua tau. Es mus paab Ntxoov Yeeb clean nws lub garage next lub week tom ntej no, es seem yuav tuaj kuaj. Thaum kuv, thov txim cov kuv welcome peb cov guest los yom. Hnub no peb muaj ib tug qhua tuaj saib peb, yog kws Steve Lee hab nws quas puab tug. Mej nyob qhov twg mej sawv saib Steve Lee. No yog Steve Lee hab nws quas puab tug na, ok, tuaj tom Carnival tuaj. Welcome to True Life Church, mej nyob tsawg tau. We always here, peb yeej nyob no peb tsis mus qhov twg, so tuaj saib peb tau txhua lub sij hawm. We like to have you come visit us, rov qaab tuaj nrug peb kws pe hawm Vaajtswv. Yog mej tsis muaj pawg ntseeg Moob, yog mej muaj pawg ntseeg Moob los ua Vaajtswv tsaug rau sab kws mus koom pawg ntseeg. Qhov kws peb ua ntoo tsoo rau Ntxoov Yeeb lub tsev mas kuj remind kuv nyob ntawm peb ntawv Loos tshooj 8 nqe 28 na yom. In Romans 8:28 has tas es peb paub tas txhua yaam Vaajtswv ua kom zoo rau tug kws hlub nwg hab ua kom raws li kws nwg lub hauv phaj. We don't know why, yog vim li cas Neej Zuag wb txav txav txav, Neej Zuag txav kuv ntsej na, ntsej tus ntoo twb yuav qaug mus rau sab tom no li os. Tab sis ib txwv cua hlub nplawm teb, tus ntoo rov qab qaug kiag rau sab tom no, lub tsev pob taag na yom. Ok, I think it's Vaajtswv muaj qhov zoo rau Ntxoov Yeeb mej, so txhob tu sab hab txhob chim hab. Mej chim rau Neej Zuag wb tau mas txhob chim rau Vaajtswv, ok. Neej Zuag wb rau qhov wb txav raug mej lub tsev ces mej chim rau wb tau, tab sis mas txhob chim rau Vaajtswv rau qhov kuv paub tas Vaajtswv yuav muab lub carport, lub garage tshab rau mej, ok. I know that, ok. So peb paub tas txhua yaam, yaam kws zoo yuav tawm lug ntawm qhov kws tej yaam kws tshwm sim rau peb lub neej. Es txawm yog thaum nyob tshwm sim ntawd peb xav tas phem heev tab sis mas thaum kawg qhov ntawd yuav dlhau mus qhov kws zoo rau peb lub neej, rau txhua tug kws hlub Vaajtswv, rau qhov Vaajtswv txuj lug has le hov ces peb ntseeg Vaajtswv txuj lug hab yuav ua rau kom raws li kws Vaajtswv lub hauv phaj. Tej zag kws mej Ntxoov Yeeb hab nas Ntxoov Yeeb, mej xav tas mej yuav ua Vaajtswv qhov, Vaajtswv teg dlej num, mej xav tas yuav li caag muaj ib qhov nyaj coj lug ua Vaajtswv teg dlej num, ok. Es qhov nuav kuv ntseeg tas tshwm sim, es kuv ntseeg tas Vaajtswv yuav foom koob moov rau mej, mej yuav muaj qhov resource, qhov nyaj lug ua ministry. Es peb muaj ib qhov ministry kws sai sai tom ntej nuav peb xaav kws thov kom mej paab, es kuv yuav tsi announce rau mej tab sis mas kuv yuav text rau mej peb cov small group Hmong speaking taag nrho, peb muaj ib qhov need es peb xaav kom mej paab peb qhov need ntawd financially. Kuv qha rau mej paub ntej xwb, kuv li mam text rau peb cov small group leader, kws mej npaaj hab es thaum mej hnov li ces mej hlub txug qhov ministry no hab es mej npaaj mej tus kheej hab faib mej lub neej ib qhov rau qhov ministry no, rau qhov it's very important has tas peb ua qhov nuav, ok. Kom mej ncu qaab, thaum mej hnov mej tus small group leader has rau mej ces mej paub tas qhov kuv has no yog dlaab tsi, ok. Peb koom sab peb thov Vaajtswv, ua ntej peb yuav moog kawm Vaajtswv txuj lug. Txiv Vaajtswv, peb ua koj tsaug, peb thov koj paab rau xib Vib Nyab Vaaj tab tom ua ministry nyob rau Thaib teb. Vaajtswv, bless xib Vib Nyab Vaaj, protect nwg. Vaajtswv, kom nwg moog txug qhov twg, Vaajtswv, koj txuj xuv zoo kws has txug Tswv Yexus txuj kev cawm dlim yuav moog txug qhov ntawd. Paab rau xib fwb hab nam xib fwb Ntxoov Npis ob tug kws tau moog rau Philadelphia, rau Pennsylvania. Es Vaajtswv paab rau ob tug, ob tug yog moog ua ministry hab Vaajtswv, rau qhov peb muaj coob tug kws yog cov world class Christians, peb muaj coob tug nyob peb pawg ntseeg kws yog nplaj teb le tug ntseeg. Es Vaajtswv paab rau peb txhua tug cov kws naj nub moog ua ministry. Vaajtswv ua koj tsaug rau peb pawg ntseeg kws muaj coob tug nyob peb pawg ntseeg yog nplaj teb tug ntseeg, es hlub koj Vaajtswv, es muab tej nyaj txag tuaj tej dlej num txhawb rau pawg ntseeg, txhawb rau kws Vaajtswv koj txuj xuv zoo kom moog thoob plaws nplaj teb. Vaajtswv, peb ua koj tsaug rau nub nuav. Es Vaajtswv, peb kawm koj txuj lug nub nuav, Vaajtswv siv me nyuam, es muab lub tswv yim rau me nyuam has koj txuj lug. Es Vaajtswv, txuj lug nuav tsi yog kuv txuj, tsi yog koj txuj Vaajtswv. Es cia koj txuj lug nuav nkaag rau peb txhua tug ntseeg lub sab, lub plaab lub plawv. Es Vaajtswv yuav txawj ua lub neej kom muaj hauv phaj, es yuav dlhau ua ib tug ntseeg kws yog nplaj teb tug ntseeg, kom peb pawg ntseeg yuav dlhau moog ua nplaj teb pawg ntseeg. Es Vaajtswv, peb ua koj tsaug, peb thov txhua yaam nuav ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo. Amees. Lub vim tag no peb kawm txug qhov kws tas nplaj teb tug ntseeg. Peb kawm txug qhov kws difference between qhov kws txawv ntawm qhov kws tug ntseeg le nplaj teb hab nplaj teb tug ntseeg. Mej puas nco qaab txug qhov kws peb kawm txug qhov kws nplaj teb tug ntseeg yog tug zoo le caag, mej puas nco qaab lawm? Muaj muaj no tab kaum, tus ko mas yog tus ntseeg le ntiaj teb os. Tus muaj muaj no tab kaum mas yog tus ntseeg le ntiaj teb os, ho tus uas ntiaj teb tug ntseeg yog tus zoo li cas? Tus kwv tij yawg zog txawm yog tab kaum los pov tseg ib plag rov qaab lug le lug ua yug le. Yog, yeah, txhob ua lub neej rau yug tug kheej, tab sis ua lub neej rau lwm tug. Txhob yog ib tug self-centered believer, tab sis yog ib tug other-centered believer, yog tug kws ua neej rau lwm tug. Es hnub no peb yuav lug kawm txug, peb yuav continue peb qhov message kws has tas becoming a world class church, dlhau lug ua ib pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg. Ua ntej tshee plawg kuv nug mej le nuav, pawg ntseeg yog leej twg? Pawg ntseeg yog dlaab tsi? Pawg ntseeg yog peb, koj hab kuv, yog peb txhua tug. Pawg ntseeg tsi yog lub tuam tsev no, ok. Lub church tsi yog lub tuam tsev kws peb naj nub tuaj pe hawm Vaajtswv na. Lub church hab pawg ntseeg yog koj hab kuv, yog Vaajtswv cov me nyuam, yog cov ntseeg. Yog peb yuav dlhau ntawm kws ua ib tug, ua pawg ntseeg zoo le nplaj teb pawg moog rua nplaj teb pawg ntseeg, yuav pib ntawm leej twg? Yuav pib ntawm koj hab kuv. Peb yuav tsum dlhau moog ua dlaab tsi no? Nplaj teb tug ntseeg. Ok, yog mej tau ces peb qhov message no ces taag no xwb, peb moog tsev, peb thov Vaajtswv peb moog tsev xwb yog. Ok, mej to taub zoo heev lawm ces peb thov Vaajtswv peb moog tsev xwb. Pawg ntseeg tsi yog lub tuam tsev kws peb naj nub tuaj nuav, tab sis pawg ntseeg yog koj hab yog kuv. Ok, so ua ntej kws peb yuav dlhau moog ib pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg, koj yuav tsum dlhau moog ua nplaj teb tug ntseeg. Ok, rau qhov pawg ntseeg yog koj hab yog kuv. Ok, yog le hov kom peb to taub le nuav. Ok, ca peb saib txug ib qhov kws le nuav. Peb saib txug qhov lub lug kws tas world class na. Lub vij tag no kuv tub qha rau mej lawm, lub lug kws tas nplaj teb le. Ok, yog kuv sau tas world class, lub lug world class mas has tas yog the best of the best in the world. Tug kws haib tshaaj hab keej tshaaj hab zoo tshaaj le kws txhua tug nyob rau lub nplaj teb no. Ok, yog tug hov. Es peb tub kawm, kuv tub qha mej tas peb ua neej nyob mas peb muaj choice, peb muaj kev xaav, peb decide ntau yaam, tab sis muaj ob qhov kws peb yuav tau lug txav txim sab. Le nuav, ob qhov mas qhov le nuav. Qhov ib, yog peb pawg ntseeg True Life yuav ua le kws nplaj teb, yuav ua le nplaj teb pawg ntseeg los peb yuav ua le kws, peb yuav pawg ntseeg le nplaj teb. Qhov no mej to taub os. Pawg Ntseeg li nplaj teb pawg, los yog nplaj teb pawg ntseeg. So peb yuav luag tas peb yuav become a worldly church or a world class church. Yuav qab ntsoov has tas ob qho nuav puav leej yog lug ntawm koj hab kuv xwb os. Koj hab kuv decide has tas yog peb yuav ua pawg ntseeg kws worldly church los peb yeej ua tau. Yog peb yuav ua pawg ntseeg tas peb yog world class church los peb yeej ua tau. Rua qhov yog koj hab yog kuv. Raws li kuv saib lub no mas peb tsis tau yog world class church os, rau qhov tas half of the seats are empty. Rau qhov qha tau tas peb saib txuj kev ntseeg, peb saib peb pawg ntseeg, peb saib Vaajtswv tsis muaj nqe. Yog thaum kws koj coj li nuav lawm qha tau has tas koj tseem tsis tau yog ib tug ntseeg kws yog nplaj teb tug ntseeg. Yog nplaj teb tug ntseeg mas koj yuav tsum ua txhua tsaav txhua yaam kom koj tuaj pe hawm tau Vaajtswv. Rau qhov last week kuv twb has rau mej lawm has tas yog peb yog tug ntseeg kws peb nyob rua Vaajtswv lub ntuj lawm, if we are kingdom people, we have kingdom value and we have kingdom perspective. And we do kingdom things. And what are kingdom things? Vaajtswv tej kws peb ua nyob rau Vaajtswv lub ntuj yog dlaab tsi? Es mej tsis yuav qaab tas kuv remind mej, yaam kws peb ua kws peb qha rau peb tas peb yog kingdom people yog qhov kws peb mus pe hawm Vaajtswv. Pe hawm Vaajtswv is a kingdom thing. Qhov kws peb mus koom peb paab small group is a kingdom thing. Qhov kws peb mus hlub lwm tug is a kingdom thing, yog qhov kws peb ua lub neej nyob rau Vaajtswv lub ntuj lawm. Rau qhov tug kws nyob rau Vaajtswv lub ntuj lawm, tug ntawd txuj kev xaav txawv lawm, txuj kev coj txawv lawm, txuj kev ua neej txawv lawm. Es rov qaab has ntxiv lug ntawm qhov kws peb yuav tau muab peb txuj kev xaav pauv cov ntseeg. Qhov nuav peb has taag los has ntxiv, yog peb txuj kev xaav es peb tsis pauv, ces peb yuav dlhau tsis tau mus ua ib tug ntseeg kws yog nplaj teb tug ntseeg. Yog peb txuj kev xaav es peb tsis muab pauv, ces peb yuav ua tsis tau pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg cov ntseeg. Yuav tsum ntawm qhov kws peb muab peb txuj kev xaav pauv, by the renewal of our mind, muab peb txuj kev xaav pauv. So peb rov qaab saib tas pawg ntseeg le nplaj teb pawg yog pawg zoo le caag. Muab kuv lub qhov muag thib ob rau, tsis pum kev lawm. Pawg ntseeg kws, pawg ntseeg le nplaj teb pawg mas yog pawg zoo le nuav. Tab sis ua ntej peb yuav mus saib qhov nuav cas kuv muab Vaajtswv txuj lug nyeem rau peb noog rau. Thov txim tsis muaj sij hawm peb lug Moob tsis nyeem lug Meskas xwb. Has tas, for the grace of God has appeared, Vaajtswv txuj kev hlub tub tshwm lug lawm, bringing salvation to all men, txuj kev cawm dlim tub lug rua txhua tug lawm, instructing us to deny ungodly and worldly desire and to live sensible. Has tas peb, qha rua peb kom peb xob ua lub nplaj teb nuav ua tej kev kws tsis ncaaj nceeg tsis dlawb huv, hab xob ua kuv lub nplaj teb nuav xaav ua hab nyam tej yaam nuav tsis muaj qaab hau. Tab sis righteously and godly in present age, tab sis peb yuav tsum ua lub neej kws dlawb huv nyob rua tam nuav. Nyob rua tam nuav, peb nyob rua tam kws lub nplaj teb yuav kawg kws lub neej nyob lub nplaj teb nuav mas phem kawg nkaus lawm cov ntseeg. Kuv xaav tas kuv has rua nam xib fwb tas 40 50 xyoo tom ntej nuav lub nplaj teb nuav yuav zoo le caag, cov tuab neeg nyob lub nplaj teb nuav yuav phem npaum le caag. Can you imagine? 40 50 xyoo, naj nub nuav lub nplaj teb nuav phem zuj quas zug, quas puj yuav quas puj, quas yawg yuav quas yawg. Tuab neeg tsis kaam sib yuav lawm, lug nyob ua ke lawm xwb. Rua qhov ntawd yog nplaj teb qhov, qhov ntawd tsis yog Vaajtswv qhov. Cas peb lug saib tas pawg ntseeg le nplaj teb pawg yog pawg zoo le caag? Koj puas paub tas pawg ntseeg zoo le nplaj teb pawg zoo le caag? Koj puas paub? Koj puas paub tas, koj puas nrhav tau pawg ntseeg le kws nplaj teb pawg? Hab koj puas paub yog thaum koj pum ib pawg ntseeg kws zoo le nplaj teb pawg? Tej zag koj tub moog rua pawg ntseeg kws yog pawg ntseeg le nplaj teb, koj puas paub? Hab koj yuav paub tau le caag yog tas pawg ntseeg kws koj moog koom ntawd yog pawg ntseeg ua le kws nplaj teb pawg xwb? Koj puas paub cov nuav cov ntseeg? Pawg ntseeg lawv nplaj teb pawg yog zoo li no. A worldly church allow the ways of the world to seep into the belief and practices of the church, of the Christian church, thereby diluting the truth. Lus Meskas mej to taub zoo, kuv piav rau peb cov kws has lus Moob. Pawg ntseeg kws zoo li nplaj teb pawg, yog nws ca nplaj teb txuj kev ua neej lug rua nws txuj kev ntseeg, hab tej yaam kws nplaj teb ua lug rua nws lub neej kws ntseeg Vaajtswv. Thaum nws ua li ntawd lawm, nws muab qhov tseeb ua tsis muaj nqe lawm. Nws muab qhov tseeb, the truth, nws dilute the truth, nws muab qhov tseeb lug ua tsis muaj nqe lawm. Muaj ntau pawg ntseeg zoo li nuav cov ntseeg. Pawg ntseeg kws zoo li nplaj teb pawg yog it's a legalistic church. Pawg ntseeg kws zoo li nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws coj keeb lig kev cai nruj nruj. Yuav hlub leej twg, yuav tsum saib saib peb txuj cai has li caag. Yog luag tuaj siv peb lub church, saib peb qhov policy, saib peb qhov policy has txug church usage yog has li caag. Leej twg tuaj saib peb lub, leej twg yuav tuaj peb pawg ntseeg sib thaam sua ua ntej rau, es seb puas tsim nyog nws tuaj. Kuv tsis ntev taag xyoo taag nuav, Tsaav Yeeb hab Nam Tsaav Yeeb ob tug moog rau California, I think California sub, es ob tug has tas muaj ib yim nyob lub zog ntawd kom pawg ntseeg moog thov Vaajtswv rau ob tug. Es cov txwj laug has rau ob tug has tas, ok, ca peb moog rov qaab moog tom tshej, peb moog sib thaam seb peb pawg ntseeg puas zoo li caag es peb li mam tuaj thov Vaajtswv rau meb os, tuaj saib meb os. Puab moog txug tom tshej, puab cov txwj laug hab puab moog sib thaam, puab tas, peb tsis moog mas, ob nam hov txawm yuav moog es yuav coj tau tuaj moog los yeej tsis kam tuaj ntseeg Vaajtswv, moog los tsis kam ntseeg Vaajtswv, txawm coj tuaj ntseeg Vaajtswv los yeej paab tsis tau peb dlaab tsi. Imagine yog cov ntseeg, pawg ntseeg kws zoo nplaj teb pawg, yog pawg ntseeg kws legalistic church, pawg ntseeg kws coj kev lig kev cai nruj nruj. Yuav ua yaam twg yuav tsum sib thaam, saib txuj keeb lig kev cai qhov bylaw ntawm peb pawg ntseeg has li caag, es peb ua tau txuj txij twg xwb. Cov ntseeg, pawg ntseeg no yog pawg ntseeg zoo li nplaj teb pawg. Pawg ntseeg zoo li nplaj teb pawg cov xib fwb muab Vaajtswv txuj lug has txug kev ua zoo, has txug kev ua zoo tab sis tsis has txug qhov kws muab Tswv Yexus lug ua tug kws nyob rau ntawm peb lub neej. Has txug tas peb yuav tsum ua zoo xwb. Okay. Preaching moralism instead of Christ-centered message. Pawg ntseeg kws zoo li nplaj teb pawg, thaum cov xib fwb lug muab Vaajtswv txuj lug qha txug qhov kom ua zoo, yuav tsum ua zoo xwb, yuav tsum ua zoo xwb, tab sis tsis muab Tswv Yexus coj lug ua qhov tseem ceeb ntawm yus lub neej. Pawg ntseeg kws zoo nplaj teb pawg yog pawg kws peb moog pe hawm Vaajtswv vim rau qhov peb yog tug ntseeg es txug nub Sunday ces that's the thing that we do. Peb moog pe hawm Vaajtswv rau qhov tas nub Sunday yog nub kws pe hawm Vaajtswv ces moog xwb mas cia li moog xwb. Peb muab pawg ntseeg yog ib qhov chaw kws peb tuaj sib ntsib, es tuaj ua kev lom zem, tuaj sib thaam lawm xwb. Tsis yog qhov kws tas peb hlub Vaajtswv peb tuaj. Es kuv tuaj qha rau mej tas tug ntseeg li nplaj teb hab nplaj teb tug ntseeg txawv li caag. Pawg ntseeg kws zoo li nplaj teb pawg yog pawg ntseeg kws tsis ntseeg has tas txuj ci tseem ceeb tseem muaj lawm. Puab has tas muaj ib cov pawg ntseeg nyob rau peb denomination kag puab has tas nwg nuav Vaajtswv tsis ua txuj ci tseem ceeb rau nplaj teb lawm. Kuv has tas, wow, yog li hov nuav tug Vaajtswv kws 2000 xyoo taag lawm hab tug Vaajtswv nwg nuav txawv los? Es nuav peb tsis pum tej txuj ci tseem ceeb los? Puab tsis ntseeg li hov. You know what? You know what? You know why? Rau qhov last week kuv twb has rau mej lawm has tas cov xib fwb, cov thawj coj txuj kev ntseeg tsis muaj hlo li. Yog kuv yog tas me aiv no mas twb tsis yog lawm hab, tab sis kuv has tau tas tsis muaj hlo li. Rau qhov Vaajtswv txuj lug tas yog koj muaj txuj kev ntseeg lub noob zaub xwb, koj has tas tsob ntoo ces rhu mus cog rau nrag thaj les, rau nrag hav txwv los nws yuav moog. Koj kom lub raub no txav mus rau sab tid los nws yuav moog. Cov ntseeg, Pawg ntseeg lawv nplaj teb pawg yog pawg kws tsis ntseeg has tas Vaajtswv tsis ua ntuj txuj ci tseem ceeb rua peb tas no lawm. Pawg ntseeg kws zoo nplaj teb pawg yog pawg kws tsis kaam xaa xuj moo zoo moog thoob nplaj teb. Muaj coob pawg ntseeg tsis kaam xaa xuj moo zoo moog thoob nplaj teb, tsis kaam moog, tsis kaam xaa, tsis kaam paab, tsuas lam moog church xwb, rau qhov moog church yog ib qho social habit, yog lam moog xwb, rau qhov peb yog tug ntseeg ces peb tsis ua neeb, peb tsis ua ub ua nuam ces txhua caij moog church ces moog, hnub xav moog los moog, hnub tsis xav moog los tsis moog, hnub twg nquag sawv ntxuv tsis muaj dlaab tsi ua los le moog. Ho yog muaj khoom taab kaum los yws yaav yog yaam tseem ceeb tshaaj lwm yaam hab tseem ceeb tshaaj kev pe hawm Vaajtswv. Yuav moog xub nkuj los muaj sij hawm khoom khoom le mam moog, tsis muaj tsis moog. Cov pawg ntseeg nuav yog muaj cov ntseeg lawv kws nplaj teb, cov ntseeg coob nyob rau huv. Peb yuav lug saib txug pawg ntseeg kws peb has tas world class church. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo le caag cov ntseeg? Yog mej pum mej puas paub? Yog mej nyob rau pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg mej puas paub? Hab mej puas paub tas yuav ua le caag mej txhais dlhau, peb pawg ntseeg txhais dlhau lug ua nplaj teb pawg ntseeg? Es yuav ua le caag es peb txhais dlhau lug nplaj teb pawg ntseeg cov ntseeg? Puag ta mej tub has rau kuv lawm has tas pib ntawm kuv tug kheej, pib ntawm peb txhua tug, pib ntawm qhov kws peb yog nplaj teb tug ntseeg. Yog peb yog nplaj teb tug ntseeg ces peb pawg ntseeg txhais dlhau lug ua nplaj teb pawg ntseeg. Tseem ceeb kawg nkaus le cov ntseeg. Nyob ntawm Vaajtswv txuj lug, nyob rau ntawm cov tub txib tej num tshooj 1 nqai 8, nqai nuav yog nqai kws qha txug has tas nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo le caag. Nws tas thaum kws mej tau txais lub power, lub fwj chim ntawm Vaaj Ntsuj Plig lawm, mej yuav ua tim khawv rua huv Yeluxalees hab Yudias, Xamalias hab moog thoob plho nplaj teb. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo le nuav. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog a church that is function with love. Tus F ntawm peb qhov rhuj laj has le caag? Function with love. So mej puas pum hab mej puas paub pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg? Mej puas pum hab mej puas paub? Yog mej pum lawm mej puas paub tas pawg nuav yog pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg? Mej puas paub? Paub los? Rau qhov pawg ntseeg True Life, we function with love. Peb ua txhua yaam rau ntawm kev hlub. Peb hlub cov kws hlub tsis tau peb rov qaab. Peb paab cov kws paab tsis tau peb rov qaab. Lub zej lub zog has rau peb pawg ntseeg tas, xib hwb Nyab Vaaj pawg ntseeg mas pawg ntseeg kws muaj cov puj dlaab puj ntsuag xwb. Ua twb peb tas puj dlaab puj ntsuag yom, tab sis mas puab tsis yog puj dlaab, puab yog puj ntsuag xwb os, puab tsis muaj quas yawg xwb os. Peb yog xib hwb Nyab Vaaj pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws cov puj nrauj. Puab has le hov, but kuv has rau mej tas it's okay. Txawm yog puab yog puj dlaab puj ntsuag, puab yog puj nrauj los puab yeej deserve Vaajtswv txuj kev hlub yaam le koj hab kuv. Es koj hab kuv peb zoo npaum le caag? Peb zoo tshaaj puab los? Peb ncaaj nceeg tshaaj puab los? No, cov ntseeg, puab hab peb suav dlawg puav leej zoo le kws dlaim ntaub kws qhwv kav txhaab xwb. Vaajtswv txuj lug has le hov. Cov puj dlaab puj ntsuag, cov puj nrauj, cov yawm nrauj yawm ntsuag, puab qhov righteousness hab koj qhov righteousness zoo ib yaam xwb cov ntseeg. Thaum txhob muab puab saib tsis muaj nqe. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws ua txhua yaam rau ntawm kev hlub. Yog kev hlub lawm ces ua. Peb cov thawj coj, peb cov xib fwb, peb cov txwj laug has tas yog ua yog kev hlub lawm ces ua. Yog ua tsis tawm tsam Vaajtswv txuj kev, yog peb ua tsis tawm tsam Vaajtswv txuj lug es yog ua ntawm kev hlub ces ua. Tus kws tsis ntseeg Vaajtswv tuag es kom peb ua nteeg rau los peb yeej ua. Muaj coob tug has rau peb tas pawg ntseeg True Life xaa cov nam tsis ntseeg Vaajtswv moog ntuj ceeb tsheej. No, peb tsis tau xaa cov tsis ntseeg Vaajtswv moog ntuj ceeb tsheej, peb ua tsis tau le hov. Ok, qha rau mej paub, tus kws tau moog ntuj ceeb tsheej yog tus kws muaj Tswv Yexus hab txais yuav Tswv Yexus ua nwg tug Tswv hab tug Cawmseej xwb cov ntseeg. Tab sis qhov peb ua, peb ua dlaab tsi? Peb function with what? Peb function, peb ua rau ntawm kev hlub. Peb tsis ua rau tus tuag. Tus tuag peb tsis paub nws lub neej yav tag lawm, xyov yog nws ntseeg Vajtswv los tsis ntseeg. Peb coob coob tus nyob hauv nuav peb tsis paub tas xyov peb puas ntseeg Vajtswv hab os. Tab sis yog mej tuag lawm peb yuav ua lub ntees ntseeg rau mej hab os. But who knows? Tej zag yav tag tub leeg Tswv Yexus ua nws tus Tswv hab tus Cawmseej lawm ne. Tab sis qhov peb ua cov ntseeg yog peb ua lus ntawm kev hlub, yog peb ua lus ntawm qhov kws peb hlub cov kws tseem muaj sab nyob. Peb tsis ua rau tus tuag, tab sis peb ua rau cov kws tseem caj. Mej puas paub tas pawg ntseeg luj hlub, pawg ntseeg luj hlub vim yog tej kws peb ua rau cov kws tuag lawm xwb. Tsis yog peb ua rau cov tuag, peb ua rau cov kws tseem caj. Tus tuag tuag lawm peb ua ntees rau, tab sis mas peb ua yam ntxwv, peb ua rau cov caj pum tau tas pawg ntseeg True Life yog pawg ntseeg kws function with love. Es kuv hais rau mej tas kuv challenge peb cov ntseeg nyob rau Alliance denomination tas kom peb ua txhua yam lus ntawm qhov kws peb ua ntawm kev hlub, es txhob siv tej kev cai nruj nruj coj lug coj pawg ntseeg. Xib fwb Nyiaj Vaj tas thaum kws peb pawg ntseeg twg kws siv kev cai coj lug coj pawg ntseeg ntawd tub tuag lawm. Man, mob hab yog, hais ntawd mob hab puas yog? Ntau twg tau pawg ntseeg yog tas, mej True Life mej khaav kawg, tab sis yes, peb yeej khaav tau hab mas. Mej mus nws lub zej lub zog mas, cov kws tsis ntseeg Vaajtswv los peb yuav ua ntees rua, tsuas pub tau thov txug peb xwb. Lus kuv hais rua mej last week, peb mus lub zej lub zog peb mus txav ntoo puab tas mej cov ntseeg True Life mej tsis muaj dlaab tsi ua los? Peb muaj mas, tab sis peb muab lwm tug ua ntej peb. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws ua txhua yaam ntawm kev hlub. You know what? It's sad to say, tu sab tas kawg muaj ib pawg ntseeg nyob ze ntawm peb lub zej lub zog ne, tsem kom peb cov xib fwb mus ua tshoob rau puab ib tug tswv cuab hab na. How could that be? Can you imagine? Mej xaav saib mas, yog pawg ntseeg True Life hais rau ib tug tswv cuab tas peb cov xib fwb tsis kam ua wedding rau koj na, mus thov pawg ntseeg First Hmong Alliance na, mej xaav li cas? Mej puas tu sab hab? Muaj pawg ntseeg ua li hov na, kuv qha mej os, mej tsis paub xwb os. Muaj pawg ntseeg nyob rau peb lub zej lub zog nuav, hais rau peb cov xib fwb tas mej tuaj ua nteeg, mej tuaj ua wedding rau peb ib tug tswv cuab, rau qhov kuv yog xib fwb kuv tsis kam ua. Yes, mej xaav tas tsis muaj los muaj na. Tu sab tas peb cov xib fwb ho tsis khoom hab es peb ua tsis tau rau nwg hab. Muaj cov pawg ntseeg kws tas, mej tsis yog tswv cuab peb tsis kam ua nteeg na, yog peb pawg ntseeg no hov, peb txhais tau ob tug tswv cuab nyob ntawm no ne. Yog qhov ntawd xwb lauj. Yog qhov kws tsis kam ua rau qhov kaab leg kev cai, txuj cai nruj nruj. Tab sis peb tas peb ua, rau qhov peb ua lug ntawm qhov kev hlub. Cov ntseeg yog peb hnub no kuv has xwb qhov rau mej thiab ces peb tub taag sij hawm li lawm na. Has xwb qhov kws pawg ntseeg kws nplaj teb pawg ntseeg yog lug ua ntawm txuj kev hlub. Es continue, peb yuav continue ua, peb yuav continue hlub lub zej lub zog no kom lub zej lub zog no paub tas pawg ntseeg True Life yog pawg ntseeg kws function with love tag tag. Tsis yog lam has ntawm lub qhov ncauj xwb, tsis yog li Meskas tsis yog lip service, tsis yog has ntawm lub qhov ncauj kom zoo noog, tab sis ua ntawm lub dlaag lub zug hab ua hauv lub sab tuaj tag tag. Ntseeg, nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws ua ntawm kev hlub. Mej pum nplaj teb pawg ntseeg los cov ntseeg? Mej paub los? Pawg ntseeg hov zoo li caag los? Mej paub los puas yog? Ok, good. Zoo kawg mej paub lawm. Rau qhov, qhov thib ob, pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog a Holy Spirit filled church. Pawg ntseeg kws zoo nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws muaj Vaj Ntsuj Plig nyob rau hauv pawg ntseeg. Vaajtswv nrug pawg ntseeg nyob. Mej puas paub tas muaj ntau tug tuaj saib peb, paub tas pawg ntseeg True Life, peb mus saib pawg ntseeg True Life, peb paub tas Vaajtswv nrug puab nyob. Peb feel Vaajtswv, we feel the power of the Holy Spirit. Peb pum hab peb feel tau Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim nyob rau pawg ntseeg True Life. Amen. So mej paub tas nplaj teb pawg ntseeg zoo li caag los? Pawg ntseeg kws muaj Vaj Ntsuj Plig nyob rau hauv, muaj Vaajtswv lub hwj chim nyob rau hauv. Es Vaajtswv txwj lug qha tas ua ntej kws peb yuav tau tim khawv thoob lub nplaj teb nuav, ua ntej kws peb yuav ua tau nplaj teb pawg ntseeg, peb yuav tsum muaj Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim thawj nqai tshaaj plawg. Xib fwb Nyaj Vaaj tub qha rau peb ob peb lub hlis tas taag los tas ntau pawg ntseeg moog ua Vaajtswv dlej num, mus xaa xub npau zoo, thoob nplaj teb los yog mus rau lwm teb chaws, tab sis tsis muaj Vaajtswv plig lub hwj chim nrug moog. Yog thaum tsis muaj Vaajtswv plig lub hwj chim nrug moog lawm, cov ntseeg tsis muaj qab hau, ua tsis tau Vaajtswv tus dej num. Mus nyob Thaib teb, Tshuaj teb, 15 lub xyoos coj tsis tau ib tug ntseeg Vaajtswv. Tab sis you know what? Xib fwb Koob Tsheej ob tug mus nyob Thaib teb tau ob lub xyoos xwb, coj tau 30, 40, 50, 68 lub ntseeg Vaajtswv, vim rau qhov yog Vaajtswv plig lub hwj chim. Amen. Yog peb moog es tsis muaj Vaajtswv plig lub hwj chim, cov ntseeg tsis muaj qab hau, paab tsis tau koj. Yog koj mus vacation xwb, koj mus lib tua xwb, koj mus ua si xwb, tsis yog mus Vaajtswv dej num tag tag, cov ntseeg. Tab sis tus kws moog lug ntawm Vaajtswv plig lub hwj chim, tug ntawd peb yuav pum tau tug lug paub Vaajtswv, lug ntseeg Vaajtswv. Qhov thib peb, pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog Christ Centered Church, yog pawg ntseeg kws muab Vaajtswv tso rau huv nruab nrab. Rau qhov Vaajtswv txuj lug qha ntawm cov tub txib tes num tshooj 1 nqai 8 tas, and you will be my witness. Tswv Yexus tas, es mej yuav ua tim khawv rua kuv. Yog koj muaj Vaajtswv plig lub hwj chim lawm, koj txhad yog tug kws yuav ua tau tim khawv rua Tswv Yexus. Cov ntseeg, peb ua, yog peb ua rua Tswv Yexus xwb. Peb tsis yog ua rua True Life, peb tsis yog ua rua xib fwb Nyaj Vaaj, xib fwb Tswv Tuam, xib fwb Ntxoov Npis, xib fwb Xeev Xib, xib fwb Peter, xib fwb Jai, tsis yog ua rua kev txawj Nom Pheej, mej cov kev txawj laug tag nrho, peb tsis yog ua rua peb cov ntseeg. Ntau pawg ntseeg ua rau qhov puab xaav tau lub meej mom, puab xaav txeeb lub meej mom rua tug luj. Tab sis qhov peb ua, yog peb muab pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg yog pawg kws muab Tswv Yexus lug ua, lug nyob rua huv nruab nrab ntawm txhua yaam kws peb ua cov ntseeg. Rau qhov Vaajtswv txuj lug has tas peb yuav ua tim khawv, peb yuav ua Tswv Yexus, peb yuav ua tim khawv rua Tswv Yexus. Yog peb tsis ua tim khawv rua Tswv Yexus ces peb ua rua peb xwb mas cov ntseeg. Peb tas peb mus tshaj tawm Vaajtswv txuj moo zoo, tab sis peb mus vacation, peb mus nyob Thaib teb, peb mus nyob gated community, gated house, peb mus nyob Thaib teb, peb mus nyob rua cov tsev kws muaj tuab neeg zuv tuab si, peb caij cov tsheb kws zoo zoo. Cov ntawd yog cov kws peb tsis yog muab Tswv Yexus ua qhov nruab nrab, tab sis peb muab, peb yog the center of, yog peb xwb na, peb ua rua peb xwb. Mej tsis ntseeg, mej mus Thaib teb mas, mej mus saib hauv paus koom Moob cov, mej mus saib hauv paus koom qheb sab cov missionary kws puab xa nyob Thaib teb mas mej xav paub mas. Kuv has tau rau qhov kuv pum na, nyob gated community, nyob gated house, muaj tuab neeg zuv tuab si, 10 xyoo coj tsis tau ib tug ntseeg Vaajtswv. Es tseem has tas peb mas yuav tsum caij cov, nyob cov tsev zoo, caij cov tsheb tshab mas thaib txheem lug kaam ntseeg Vaajtswv. You know what? Qhov ntawd yog twm pawg quav xwb. Peb lus Meskas mas tej yog mej yuav tsis xav ntau sis mas yog twm pawg quav xwb. Mej tau yom, twm pawg quav yom. Ok. Tab sis cov kws moog ua Vaajtswv tej num es muab Tswv Yexus ua nyob nruab nrab yog cov kws moog tiv kev txom nyem. Peb tsis yog yuav kom txom nyem txug qhov kws peb tsis xaus mov rau mej noj hab, yog mej moog lawm peb yuav xaus mov rau mej noj hab. Tab sis you know what? Last week peb twb has txug tas yog tug kws muab txuj sa ua, tug hov txawm yog tug kws muab Tswv Yexus nyob rau huv plawv mus nruab nrab. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg, yog pawg ntseeg kws kaam moog qha Vaajtswv txuj moo zoo rau yug lub zej lub zog. Ok, in Jerusalem, nyob rau huv Yerusalem. Es koj lub Yerusalem yog qhov twg? What is your Jerusalem? Koj lub Yerusalem yog qhov twg? Koj lub Yerusalem yog koj tsev tuab neeg, yog koj lub zej lub zog cov ntseeg. Es pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg pib ntawm qhov kws peb pib huv peb lub zej lub zog. Vaajtswv txuj yeej qha rau cov tub txib tej num tas yuav tsum pib huv koj lub zej lub zog, rau huv koj lub Yerusalem ua ntej, le mus rau sab nraud. Es cov ntseeg, peb puas tau pib huv peb lub zej lub zog? Pawg ntseeg True Life puas tau pib qha Vaajtswv rau cov kws tsis paub Vaajtswv nyob rau peb lub North Carolina, nyob rau peb lub zog Hickory, Taylorsville, Conover, Newton, peb puas tau pib? Peb puas tau pib peb lub zog Yeluxalees cov ntseeg? Yog peb tsis tau pib, peb yuav tsum pib. Rau qhov peb twb ua tau ob yam zoo lawm, peb yog pawg ntseeg kws function with love, peb yog pawg ntseeg kws muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv nrog peb nyob. Peb, kuv nco qab kuv qhov sermon, peb yog pawg ntseeg kws muaj Tswv Yexus ua nyob rau hauv plawv ntawm peb lub neej. Ces qhov plaub yog peb yog pawg ntseeg kws yuav tsum kam mus qha Vajtswv txuj kev cawm dim rau peb lub zej lub zog. Qhov tsib, ascending, pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws kam xaa tuab neeg tawm. Ascending church, okay. Rau qhov Vajtswv txoj lus qha tas, and in all Judea, Samaria, yuav tsum xaa mus rau Yudas, Xamalis teb chaws. Pawg ntseeg True Life peb xaa leej twg? Peb xaa cov xib fwb mus rau pawg ntseeg Tulsa, True Life Tulsa. Peb xaa kev txwj laug xib fwb Koob Tsheej ob tug mus rau Thaib teb. Okay. Pawg ntseeg True Life tsis yog pawg ntseeg kws peb yuav lug nyob es kom peb yuav luj hlub, peb yuav luj luj, es peb yuav nyob kom los lom zem. Tab sis pawg ntseeg True Life yog pawg ntseeg kws peb yuav cob qha, okay, coj puab lug, qha puab, es xaa puab tawm. Peb coj mej lug, peb qha mej kom mej paub ua dlej num, peb yuav xaa mej tawm. Nplaj teb pawg ntseeg yog pawg nuav. Mej puas tais dluab? Mej puas tais dluab os? Okay. Pawg ntseeg True Life puas tau yog pawg ntseeg kws yog world class church, puas tau yog nplaj teb pawg ntseeg? Yeej yog lawm hab yom. Tab sis tsis tau taag hab, tshuav hab ne. Tau plag qhuas mej tab sis mas tseem yuav nplawm mej hab os. Okay. Okay. Nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws kaam xaa tuab neeg tawm. Ntau pawg ntseeg nyob rau peb denomination tsis kaam xaa tuab neeg tawm. Okay. Peb xaa cov no tawm lawm, tsam ib ntsis peb tsawg ne. Peb xaa cov xib laug moog ntsis peb tsis muaj xib laug lug ua hauj lwm lug paab peb ne. Peb xaa cov xib fwb tawm ntsis tsis muaj xib fwb lug paab peb ne, peb tsis muaj xib fwb ne. Pawg ntseeg True Life peb qhov motto yog coj puab lug, build, bring them in, build them up, train them for, send them out. Coj puab lug, okay, qha puab, build them up, ua kom puab paub Vaajtswv lug hlub, qha puab kom puab txawj ua dlej num hab xaa puab tawm. A world class church, nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws kaam xaa tuab neeg tawm, es yuav moog rau Judea, Samaria. Qhov rau, nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws kaam xaa Vaajtswv txuj moo zoo mus thoob nplaj teb. Li kws Mathais tshooj 28 nqe 18 hab 19, and to the end of the earth, moog thoob plaws lub nplaj teb nuav. Pawg ntseeg True Life peb xaa xib fwb Koob Tsheej ob tug moog rau Thaib teb, xib fwb Koob Tsheej laug moog rau Thaib teb. It's the end of the earth lawm, yog qhov kawg nyob opposite ntawm peb teb chaws Amelikas no lawm. Okay, tab sis tsis yog ob tug xwb, peb tseem yuav xaa coob tug moog kom thoob plaws nplaj teb. Ib plag kuv tseem qha mej tas yog li caag peb txhad le ua tau qhov nuav. Qha tau tas mej twb pum lub zem muag, mej twb pum tais dluab muaj ntsis zoo lawm yom. Okay, has tas pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo li caag lawm. Okay, so peb muaj ob peb qhov plus rau peb lawm. Okay, peb muaj ob peb qhov credit rau peb lawm as world class church. Tab sis we are not there yet, peb tsis tau mus txug qhov ntawd hab cov ntseeg, peb tseem tshuav dleb kawg li hab. Okay, nqai 7, nqai 7 yog nqai kws a world class church, nplaj teb pawg ntseeg, a church that does not make excuses, yog pawg ntseeg kws tsis kaam ua, rau qhov peb tsis muaj lug lug Moob. Okay, so kuv xaav tas pawg ntseeg, kuv xaav tas lug lug excuse yog yig, yig yig na, tsis xav yig tias koj tseem hluas, tsis xav yig tias koj twb laus laus lawm, cia nwg sim. Qha tau tas lug lug excuse yog yig, tsis yog yig li os, tsis yog vaam yig os, tab sis yog qhov kws koj tsis kaam ua. Okay, so pawg ntseeg kws yog yuav lug dhau lug ua pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg, a world class church, yog pawg ntseeg kws does not make excuse. Cov ntseeg, pawg ntseeg True Life, yog thaum muaj ib yam dab tsi tshwm sim tuaj, tsis txhob make excuse. Yog peb cov xib fwb, peb cov leadership team, peb paub tas koj ua tau, tsis ua. Rau qhov puas tab peb twb hu zaj nkauj lawm, xav dlaag koj tus kheej, kuv txhais tes, kuv txhais kuv taw, Yexus, sib kuv mas sib kuv no puas yog? Ok, mej tuaj has rau nws Vaajtswv los, mej txhob dlaag mej tus kheej na. Ok, rau qhov tas Vaajtswv tsis nyam cov tuab neeg kws has, cov hypocrite people, cov tuab neeg kws has lus ncaaj sab nkhaus, yog no kuv tsis paub lus Moob sis mas cov qhov no yog ntsej muag ncaaj sab nkhaus. Vaajtswv tsis nyam cov tuab neeg ntsej muag ncaaj sab nkhaus na, has tas yus yuav ua sis mas txug thaum kawg yus tsis kaam ua. Ok, so pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg, yog pawg ntseeg kws tsis make excuse. Ok, qhov no kuv twb has last week lawm. Qhov kws peb yuav dlhau moog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws peb yuav tau txaav lug tom qhov kws peb yuav tau shift from a local thinking to a global thinking. Peb yuav tsum txhob xaav txug peb lub zej lub zog, peb yuav tsum xaav thoob plaws lub nplaj teb nuav cov ntseeg. Cov ntseeg yog mej xaav kom nplaj teb kawg es Tswv Yexus lug, mej twb paub peb yuav ua caag yom? Peb yuav tsum xa Vaajtswv txuj moo zoo kom mus thoob plaws lub, peb yuav tsum tau xa, tsis yog txuj moo zoo xwb, peb yuav tau xa txuj moo zoo kws has txug Vaajtswv lub ntuj mus kom thoob plaws lub nplaj teb nuav. Thaum kws qhov Vaajtswv txuj xuv zoo kws has txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej mus txug mus thoob nplaj teb, ces Tswv Yexus lug thaum ntawd. Yog mej xaav mus ntuj ceeb tsheej sai sai, tsis ua mej teg nuav, ok, mus kom thoob plaws nplaj teb, es Tswv Yexus txhais yuav lug, es peb txhais tau mus ntuj ceeb tsheej. Kuv laaj ua hauj lwm dlhau, laaj hluav khwv dlhau na, thaj hnub sawv mus hauj lwm ib lub 9 xuab moos 10 xuab moos, peb lub hli taag nuav kws thaum lub 10 hli ntuj ti nkaus thaum lub 2 hli ntuj, ib vas thiv kuv ua 60 xuab moos kuv mas nkeeg tsis nkeeg li, ua tsis tau dab tsi dlhau li. Tsis xaav ua qhev nyob lub nplaj teb no lawm, xaav mus nrug Vaajtswv nyob. Peb raug saib ua kom Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, txuj xuv zoo has txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej mus thoob plaws nplaj teb, Tswv Yexus lug peb txhais tau mus ntuj ceeb tsheej, txhais tsis tau khwv khwv na cov ntseeg na. Mej puas xaav khwv hab mas? Kuv tsis xaav khwv li na, you know. Kuv xaav mus nyob ntuj ceeb tsheej es mus nrug Vaajtswv nyob lom zem ib txhab ib txhis, taug txuj ntug kev kws tug dlej ntshab si, es noj tsob txiv kws ib xyoos txi 12 phaum es tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob mus ib txhab ib txhis. Man, I like to be that place. Es xib fwb Nyiaj Vaaj tseem ntxiv tas es koj ib leeg yuav muaj ib lub UFO es peb yuav ya mus saib ib lub galaxy rau ib lub galaxy. Wow, I love that part. Tsis paub tas tsawv puas yog biblical sib mas I love that part. Rau qhov tas tshwm sim yog tas mej ib leeg yuav muaj ib lub pob zeb yuav sau mej lub npe rau mej txawm li paub xwb no. Xib fwb Nyiaj Vaaj tas lub ntawd yog lub UFO. Es peb yuav mus saib ib lub galaxy rau ib lub galaxy, es tsis boring li. Wow, kuv has rau mej tas muaj cov galaxy kws nyob rau lub qab ntuj, lub entire universe tas zoo npaum li caag. Kuv xav mus saib lwm lub galaxy hab, caij kuv lub UFO es yuav mus saib lwm lub galaxy. Man, I love it. I can't wait to that point. Okay. Peb yuav tsum txav ntawm qhov kws peb xaav txug peb tug kheej mus rau lub nplaj teb no. Lub nplaj teb no muaj 6 billion tug tuab neeg, muaj tshaaj li ib nraab tsis paub Vaajtswv. Last week kuv twb has rau mej lawm has tas ntuj tawg tsis yog tsim rau tuab neeg, ntuj tawg yog tsim rau dlaab ntxwg nyoog. Vaajtswv xaav kom peb txhua tug mus nrug Vaajtswv nyob ntuj ceeb tsheej. Es teg tej num ntawd yog koj hab kuv teg. Yog peb yuav dlhau mus ua world class church, peb yuav tsum become world class Christians. Ntseeg, peb yuav tsum yog nplaj teb tug ntseeg. Nplaj teb tug ntseeg yog tug kws nws xaav lub nplaj teb no, nws xaav rau cov tuab neeg kws nyob lwm lub teb chaws. Kuv qhov dream, kuv qhov kev thov Vaajtswv yog kuv xaav kom muaj ib hnub kuv coj tau cov le kws txawj toog ob tug hab cov mej cov laug laug, kuv coj mej mus mission ib zag Thaib teb. Kuv qhov kev thov Vaajtswv. Mej puas xaav mus Thaib teb? Yes. Kuv paub tas mej xaav heev le. Mej cov laug mej xaav mus Thaib teb mus hlub tuab neeg, mus saib tuab neeg txom nyem, mus saib tas ua Vaajtswv teg tej num zoo li caag. Kuv mus ntau zag lawm, kuv has rau mej tas ua rau yus pum tau Vaajtswv txuj kev hlub. Kuv qhov kev thov Vaajtswv yog kuv xaav coj mej cov laug mus ib zag rau mus ua missionary, short term missionary li kom ob peb vas thiv. Kuv xav tas yog mej lug txug teb chaws Amelikas no ces mej yuav muab mej lub neej tag nrho rua Vaajtswv. Cov yog kuv qhov kev npau suav hab kuv kev thov Vaajtswv. Has tas kuv xaav coj mej cov laug moog short term mission trip. Yog koj yuav xaav txug lub nplaj teb no, koj tsum moog saib lub nplaj teb no tas lub nplaj teb nyob le caag, noj le caag hab puab txuj kev hlub Vaajtswv zoo le caag. Xwb wb moog Thaib teb kuv xaav tas kuv taug kev kuv tas, mej cov Thaib no leej twg tuaj qha Vaajtswv rua puab ne yom? Is there anybody going to come and share the gospel to these people? Puas muaj leej twg kws yuav tuaj rua Thaib teb yuav moog qha cov tuab neeg Thaib has txug Vaajtswv txuj kev cawm dlim? Kuv moog txug tej Nplog teb, kuv moog tom tab laj tej, tej Nplog tej, tej Maab tej, Suav tej, Nplog, kuv tas puas muaj leej twg qha Vaajtswv txuj kev hlub rua cov Nplog nuav? You know what? Vaajtswv tas, koj ntag. Wow! Koj ntag. Yog koj xaav tau le ko ces koj yog tug hov ntag. Ua rua kuv mas, ua rua kuv nyuaj sab kawg. Ua rua kuv nyuaj sab kawg. Kuv tas kuv moog qha Moob xwb na, Moob yog kuv cov tuab neeg, kuv has lug Moob na. Tab sis Vaajtswv tas no, koj twb pum cov Thaib, koj pum cov Lag Huj, koj pum cov Nplog, koj pum cov Maab Qus kws nyob peg Thaib teb, koj pum hov, ces leej twg pum leej twg ua, leej twg pum leej twg ua. Yes, peb pawg ntseeg True Life leej twg pum leej twg ua. Ces Vaajtswv tas, you are the man. Yog koj ntag, yog koj pum na. Peb yuav tsum shift from qhov local thinking to global thinking. Okay, qhov no kuv twb has tag, peb yuav tsum shift from thinking of excuses to thinking of creative way to fulfill our commissions. Peb yuav tsum xaav txug qhov kws peb xob yig, peb nrhav txuj kev kws yuav paab tau peb, peb yuav ua tau cov ntseeg. And last week kuv twb qha mej me ntsis txug qhov peb qhov secret True Life Church tas peb yuav ua kom peb pawg ntseeg muaj resource kom cov tuab neeg nyob Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, Phab Mab teb, Nyab Laj teb kom puab nkaag tau rua peb pawg ntseeg True Life, puab yuav tuaj kawm tau peb tug structure, puab coj mus qha rua, puab coj mus ua rua puab pawg ntseeg, cov pawg ntseeg nyob thoob plaws nplaj teb. Es qhov twg mej tas pawg ntseeg, I'm so excited for the next 20 year, the next 10 year, 20 year, 30 year, 40, 50. Kuv xaav tas yog Vaajtswv tsi tau lug kuv tseem nyob 30 xyoo ntxiv, 85 xyoo thiab kuv tseem nyob, kuv xaav le hov. Tab sis Vaajtswv coj kuv moog los, amen, has yam zoo. Rua qhov pov loj yam le hov, nyob ua neej nyob ces nyob rua Vaajtswv. Hos yog tuag los es moog nyob ntuj ceeb tsheej los has yam zoo. Es yog peb los hov, what do we have to lose? Yaam kws peb yuav xiam yog dlaab tsi? We lose nothing. Thank you. We lose nothing. Nyob ua neej rua Vaajtswv, tuag moog rua Vaajtswv nyob. How is there any other way? Puas muaj lwm txuj kev kws yuav ua neej hab? Besides qhov kws ua neej nyob ces ua rua Vaajtswv, tuag ces moog rua Vaajtswv nyob. No, there is no other way. This is the only way to live. Muaj ib tug has no, muaj ib tug has tas, the greatest tragedy is not death. Muaj ib tug tas qhov kws phem tshaaj plawg tsi yog txuj kev tuag. But the greatest tragedy is death not knowing Christ. Tab sis qhov phem tshaaj plawg yog qhov kws tuag tsi paub Vaajtswv. That is the greatest tragedy nyob rua nplaj teb no. Tuag es tsi paub Vaajtswv hab tsi muaj Vaajtswv yog qhov phem tshaaj plawg. Peb yuav lug saib txug qhov kawg, peb twb dlhau sij hawm lawm tab sis mas kuv twb mus tsib las dlhau. Kuv has tas xwb Nyab Vaaj thej xab ntev, kuv thej xab ntev yam xwb Nyab Vaaj rau kuv kawm xwb Nyab Vaaj hab ces wb thej xab ntev zog tab sis mas zoo sab kws mej tseem nyob tog hab mej tsi tau sawv moog sab nraud. Ua ntej kws pawg ntseeg True Life yuav dlhau lug ua world class church, yog muaj 80% ntawm peb cov tswv cuab nyob rua huv True Life Church dlhau lug ua a world class Christian, yog muaj 80% ntawm peb cov ntseeg nyob rua huv pawg ntseeg True Life dlhau lug ua nplaj teb tug ntseeg, peb qhov budget, kuv guarantee rua mej tas ib xyoos kuv twb muab laij lawm tau 1 lab hab 104 phaav dollar. We are halfway. Peb twb yog ib nraab no. Amen. Amen. Kuv xaav kom ib xyoos, ob xyoos, peb xyoos kom peb reach $1.1 million budget. 1 lab hab 104 phaav dollar nyaj ua tau dlaab tsi? Can you imagine? Ua tau dlaab tsi? Ua tau le nuav. Okay. What can we do with $1.1 million budget? We could build a $7 million church like Saint Paul Hmong Alliance. Yes. Yog peb yog pawg ntseeg li nplaj teb. If we are a worldly church, we can build a $7 million church with an $800,000 sound system. Jai, you like that, right? Jai, you like that? $800,000 sound. Yeah, Jai say amen. 800 phav dollar sound systems. Yog peb yuav build kom peb yog pawg ntseeg li nplaj teb pawg. We can build with $1.1 million budget, we can build a $7 million church. So peb pawg ntseeg True Light yuav yog pawg ntseeg equal rau First Hmong Alliance, Saint Paul Hmong Alliance. Tab sis peb muaj 208 xwb na. Saint Paul Hmong Alliance muaj 1078 na, peb muaj 2008 na. Okay, I wonder what is the budget. Next time kuv ntsib xib fwb Txawj Riam kuv nug seb puab qhov budget pes tsawg. Rau qhov puab muab, sorry, rau qhov puab muab xib fwb Ntxoov Lis ncaws tawm lawm. Tab sis kuv xav paub tas puab qhov budget pes tsawg. Vajtswv txuj lug qha tas Vajtswv siv cov kws tuab neeg tsis txawj ntse ua kom cov tuab neeg txawj ntse poob ntsej muag. Peb yog cov kws tsis muaj kev txawj ntse, pawg ntseeg True Light. Peb tsis muaj, peb yog pawg ntseeg kws tsis muaj cov lawyer, cov doctor nyob rau peb pawg ntseeg. Tab sis kuv guarantee mej has tas peb qhov budget tej zaum yog half the First Saint Paul Hmong Alliance Church, possibly half. Peb muaj xyaa yim tug xib fwb, Saint Paul Hmong Alliance muaj peb tug. We have four full-time staff. Mej puas pum qhov txawv? Mej pum pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg hab pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg txawv li cas? Mej puas xaav ua lub church xyaa lab? Xaav? No. We don't want to build a $7 million church. Rau qhov peb tsis yog lub worldly church, tab sis peb yog lub world class, peb yog nplaj teb pawg ntseeg. Nplaj teb pawg ntseeg yog peb ua li nuav. Since we are not a worldly church and we want to become a world class church, nplaj teb pawg ntseeg yog 1,104,000 dollar, peb muaj feem xaa tau 30 khub nam txiv mus ua missionary nyob thoob plaws nplaj teb. Yes. 30. Yog peb them ib couple ib hlis 1,000 dollar mus nyob Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Suav teb, peb xam maj xaa tau 30 family. Yes. Peb xam maj paab tau 50 pawg ntseeg nyob rau teb chaws Southeast Asia, tshab Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, peb xam maj support tau 50 pawg ntseeg. Ib pawg ntseeg peb paab ib hlis 1,000, peb xam maj paab tau 50 pawg ntseeg. Tsis yog qhov kuv has no mas tsis yog qhov ib xwb los yog qhov ob los yog qhov peb os, kuv has mas ib ob peb lub sij na, ok. Peb xam maj xaa tau 30 khub couple mus ua missionary nyob rau nplaj teb no. Peb xam maj muaj paab tau 50 pawg ntseeg nyob overseas, hab peb xam maj muaj yim tug full time staff. Yim tug full time staff es yuav lug ua dlej num, yuav lug sau peb cov curriculum, yuav lug sau peb cov, yuav ua peb cov resource, kom peb muaj resource mus rau tuab neeg nyob lwm lub teb chaws, Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, kom puab nkaag tau rau True Life, saib peb cov resource, saib peb qhov structure kawm hab ua. Kuv has rau mej tas kuv qhov kev thov Vaajtswv yog thaum peb rov qaab lug celebrate 2030, kom peb muaj 100 paab small group, 1,000 paab small group, 10,000 paab small group. Yog lug ntawm qhov kws 80% ntawm peb cov ntseeg dlhau mus ua nplaj teb tug ntseeg, hab peb pawg ntseeg True Life dlhau mus ua nplaj teb pawg ntseeg. So peb puas excited? I'm so excited. I'm so excited about ministry. I'm so excited about what the future brings. I'm so excited about bringing the gospel to the end of the earth. Kuv txaus sab hab kuv zoo sab tas 20, 30 xyoo no peb yuav mus txug qhov twg. Tuab neeg yuav lug paub Tswv Yexus coob npaum li cas. Peb yuav xaa missionary mus thoob plaws nplaj teb. Imagine $1.1 million budget, we can send 30 missionary couple to overseas. Hauv paus koom Moob xaa txuj moo zoo, hauv paus koom Moob saum puab muaj pes tsawg tug, peb tug xwb, peb couple. Yes, puab qhov budget yog 1 lab tawm, yog 1 lab 2 yom, peb cov kws moog annual conference yog pes tsawg, 1.2, es puab xaa tau peb couple ua missionary. Yog pawg ntseeg True Life, peb qhov budget 1 lab 1, peb xam maj xaa tau 30 couple. Hab Peb xav mas support tau 50 lub campuses, hab peb xav mas muaj tau yim tug full time staff yog luag dlej num rau pawg ntseeg. Man, xyov mej puas excited, I'm so exciting. I'm so exciting. Every one of you, mej txhua txhua tug muaj feem nyob rau qhov nuav. Every one of you sitting here today, txhua tug kws nyob rau hauv nuav nub nuav, mej has rau mej tas mej muaj feem, has rau tug kws ib sab tas koj muaj feem, koj muaj feem ua, koj muaj feem ua. Peb txhua tug muaj feem ua. Tsis yog tug hluas, tsis yog tug ib nrab neeg, tsis yog cov laug kws xav tas tuaj yuav tuag, mej txhua tug muaj feem ua. Yog peb 80 percent peb cov ntseeg, es peb hlub Vaajtswv, es peb ib yim no peb tso 6,000 dollar tuaj ib xyoos rau peb qhov nyaj ib feem 10, peb xam maj tau 1.1 million dollar. Vim rau qhov yog kuv swm number no kuv paub tas mej cov 12 leeg ua hauj lwm mej yeej tau tsheej 60,000 tuaj ib hlis. Rau qhov nuav minimum wage twb yog 30,000 15 dollar tuaj ib xuab moos lawm. Txhum qha tau tas mej ob khub nam txiv ua hauj lwm, es ib xyoos peb muaj 80 percent ntawm peb cov ntseeg tso ib yim tso 6,000, peb xam maj tso tau peb qhov budget 1.1 million. Mej cov xav tas peb yuav lub tshawj 7 lab, tab sis mas xib hwb Nyab Vaj hab peb cov xib fwb peb tsis xav tas peb yuav lub tshawj 7 lab, tab sis peb xav tas peb yuav muaj 30 tug missionary couple mus thoob plaws nplaj teb. Peb yuav muaj 50 lub campus church overseer peb support, hab peb yuav muaj cov full time staff yog lug sau cov curriculum rau peb pawg ntseeg True Life. Man, kuv tsis paub tas xyov kuv has no mej puas exciting hab, but kuv has xwb kuv twb so exciting. Nag hmo xwb kuv npaj Vaajtswv txuj xwb kuv twb pw tsis tsaug zug na. You know, I'm so exciting that these are the things that we're gonna do to impact the kingdom. Tej no peb yuav ua rau Vaajtswv lub ntuj na, man. I'm sorry, I'm over the preaching 12 minutes. I'm sorry, but qhov kawg no, points to ponder. Peb cov kawm 40 hnub mej cov Amelikas na, nqai kawg peb yuav coj lug xav. The Great Commission is my commission. The Great Commission is our commission. Vaajtswv qhov kev xaam fwm kom peb yuav mus thoob nplaj teb yog koj hab kuv qhov. The commission was given to the apostle, it extends to us today. Qhov kws mus xa Vaajtswv txuj moo zoo yog pib ntawm qhov Tswv Yexus cov thwj tim hab dlhau lug rua koj hab rua kuv. Each and every Christian bear the responsibility to carry out this commission. Txhua txhua tug ntseeg kws nyob hauv nuav mej txhua txhua tug muaj feem kws yuav ua teg dlej num kws xa Vaajtswv txuj moo zoo. Mej nov lawm. Qhov kawg, a world class church is a church where the members are giving sacrificially so that the church can carry out the Great Commissions. Pawg ntseeg kws yog nplaj teb pawg ntseeg yog pawg ntseeg kws hlub Vaajtswv, es muab txhua tsaav txhua yaam kws nwg muaj coj lug rua pawg ntseeg es sub peb txhad le xaa tau Vaajtswv txuj moo zoo moog thoob plaws nplaj teb. Giving sacrificially. Cov ntseeg kuv paub tas mej txhua txhua peb cov peb pawg ntseeg True Life, coob coob tug, a lot of family have been giving sacrificially. Peb pawg ntseeg True Life peb coob coob tug peb yeej muab Vaajtswv tug rua Vaajtswv. Es kuv qhuas mej, kuv qhuas peb pawg ntseeg, cov tuab neeg kws blue collar worker, cov kws tsis yog doctor, lawyer, tsis yog kws, tsis yog businessman, peb muaj ib tug ob tug businessman xwb. Peb muaj ib cov doctor tab sis mas tub tsis nyob peb pawg ntseeg lawm hab, puab tub yuav tsiv hab, puab yuav mus nyob Saint Paul hab, txawm le hov los rua qaab rua tas mej muaj feem, mej cov kws hlub Vaajtswv. Peb qhov budget xyoo nuav twb yog, I believe it's almost half of Saint Paul Hmong Alliance. Tab sis peb tsis muaj lawyer, peb tsis muaj doctor nyob rau peb pawg ntseeg. Peb cov blue collar worker ib xuab moos tau 13 rau 15 dollar xwb. Tab sis imagine, peb tuaj ua dlej mus npaum li nuav, yog 80 feem pua ntawm peb cov ntseeg dlhau mus ua nplaj teb tug ntseeg, es peb pawg ntseeg dlhau mus ua nplaj teb pawg ntseeg, we can do great thing. Lub ntawm Vaajtswv lub hwj chim, the Holy Spirit lub hwj chim, Vaajtswv Nplog lub hwj chim. You know what? I'm so excited. I could preach forever. Tab sis mas mej tshaj plaab ces peb sawv ntsuag peb thov Vaajtswv. Vaajtswv, Vaajtswv, I'm so exciting. Vaajtswv, txaus sab kawg nkaus le. Qhov kws muaj feem lug ua the Great Commissions, Muaj feem lus xa Vaajtswv koj txuj moo zoo, koj txuj xuv zoo mus thoob lub nplaj teb nuav, es coj tuab neeg lug nkaag ntuj ceeb tsheej. Vaajtswv, yog koj xaav nkaum cov tim tswv ua los yeej ua tau. Vaajtswv, yog koj tug kheej koj xaav ua los koj yeej ua tau. Tab sis yog koj ua Vaajtswv, koj yuav yuam tuab neeg, koj yuav tsis ncaaj nceeg. Tab sis Vaajtswv koj yog tug ncaaj nceeg, koj tsis yuam leej twg, es koj tso rua tug zoo li kuv ua, koj tso tug zoo li peb cov nyob hauv nuav ua Vaajtswv. Es ntau zag puab yuav tsis ntseeg peb, puab yuav tsis kaam ua. Tab sis Vaajtswv, peb yog tug kws tau txais koob moov. Vaajtswv, thaum peb coj tau ib tug lug nkaag rua lub ntuj ceeb tsheej, peb zoo sab npaum li cas? Vaajtswv, tsis muaj ib qhov kws txaus sab tshaj li kws coj tau ib tug tuab neeg kws poob zoo lawm lug nkaag Vaajtswv koj lub ntuj ceeb tsheej, es paub has tas nwg lub npe sau rua Vaajtswv koj phau ntawv kws muaj txuj sa ib txhis lawm. This is the greatest joy of being a Christian. Ntau li qhov kws zoo sab tshaaj plawg hab txaus sab tshaaj plawg kws yog lug nyob rua koj tsev tuab neeg, lug nyob rua koj lub ntuj, es muaj qhov kingdom value, muaj kingdom perspective, es xaav li kws koj xaav, hlub li koj hlub. Vaajtswv, ua koj tsaug rua Pawg Ntseeg True Life, es peb paub hab peb pum has tas nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo li cas. Es Vaajtswv, peb tub ua ib ob kauj ruam lawm, tab sis Vaajtswv tseem tshuav ib mais rua peb pawg ntseeg True Life tseem yuav taug, ua ntej peb yuav mus txug qhov kws peb yog nplaj teb pawg ntseeg. Es Vaajtswv, peb tub pum tas nplaj teb pawg ntseeg yog pawg zoo li cas. Vaajtswv, peb qhuas koj, ua koj tsaug rua peb cov tswv cuab txhua tug txuj kev hlub, qhov kws puab sacrifice puab lub neej, tsis yog tug laug tsis yog tug hluas. Es Vaajtswv, as koj ib tug tub txib, kuv challenge peb pawg ntseeg True Life kom peb live a sacrificial life, peb give sacrificially. Vaajtswv, peb cov xib fwb peb ua zaaj ua ntxeev qha peb pawg ntseeg. Vaajtswv, kuv xaav pum 30 xyoo tom ntej no, Vaajtswv, koj yuav ua ntau yaam rua pawg ntseeg True Life. Vaajtswv, txhob rawm coj kuv mus tsev. Coj kuv nyob 30 xyoo ntxiv, Vaajtswv, kuv yuav pum tas pawg ntseeg True Life no koj lub hwj chim nrug peb, peb ua tau pes tsawg yaam rua koj. Vaajtswv, kuv xaav nyob 30 xyoo ntxiv, all I ask is 30 more years to see where True Life will be in 2050. Vaajtswv, I love to be able to witness. I want to be able to come here, tus nyob qhov nuav es sawv qhov nuav tas, wow, Vaajtswv, koj nrug peb, Vaajtswv nplawg koj nrug peb. Wow, peb muaj ib phaav, ob phaav, tsib phaav, 10 phaav paab small group. Peb muaj ntau pawg ntseeg nyob thoob plaws nplaj teb. Es Vaajtswv, tsis yog lub meej mom, tsis yog kuv lub, tsis yog xib Nyiaj Vaaj lub, tsis yog xib fwb Ntxoov Npis lub, tsis yog peb cov xib fwb lub, tsis yog peb cov txwj laug lub, tsis yog peb pawg ntseeg lub, tsis yog peb cov tswv cuab lub, tab sis Vaajtswv lub meej mom yog koj lub. Peb has tau rua koj tas, Tswv Yexus, we love you. Tswv Yexus, thank you. Thank you, Vaajtswv, peb ua koj tsaug. Lord, I like to live to see that day. To stand up here as a very senior pastor and can say to you, Vaajtswv, thank you. Thank you. Es dhau le hov, koj coj kuv lug tsev lawm Vaajtswv, kuv has tas rua koj, kuv nov koj has tas kuv tug tub qhe kawg ncaaj nceeg. Welcome home. Xaav kom peb txhua tug nyob rua huv nuav Vaajtswv, kom nub peb lug ntsib koj, koj has tau rua peb tas kuv tug tub qhe kawg ncaaj nceeg, lug nrug kuv koom txuj kev zoo sab. In Jesus' name. Yog Tswv Yexus lub npe. Amen. Let's give God glory. Thank you, Jesus. Yes.